you get to the top of the stairs, there's a carnival representative there to assist you as well. Remember to download the Carnival Hub app from the Play Store, which is free. So you can know what's going on the ship any time of the day, any time of the night. But if you're unable to download the Carnival Hub app, you can visit guest services desk. There are some printed fun times here. Also at the Java Blue Cafe, when the schedule of what is happening on the ship, any time of the day, any time of the night. Yeah. Huh? What the station? I'm gonna go park my luggage in the room. Okay, your rooms are not ready. I know. They should be Yeah, I know. 1:30. We can just leave the luggage in front of the room, right? It's a risk. It's a risk by giving them. So I suggest you can do the mustering and then go to deck 9 for food and drinks while you wait. Carnival Radio. My name is DJ Johnny, your host DJ on board. Remember to check into your one station. Safety is first. If you use this stairs, you use the elevator.กำลังเดินไปเอากระเป๋าไปวางไว้ที่ห้องก่อนเพราะห้องยังไม่เสร็จ อันนี้จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นบอนไซนะคะ อันนี้จะไม่ฟรีนะคะต้องเสียตังค์ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ให้มานั่งชิลๆเปียโนบาร์ฉันมีบอกก็เอาไว้นั่งฟังเพลงก่อนที่จะไปทานข้าวเราต้องไปฟังบรรยายนะคะ มันก็เหมือนการเช็คอินชื่อเราอะค่ะว่าเราขึ้นเรือมาแล้วเราต้องไปฟังเขาก็จะบรรยายประมาณ